þurfum að taka hérna mountain climber. Og það er alveg til margar leiðir í að gera mountain climber en ég vill spenna kviði vel. Þannig að ég sé að halda bakinu stöðugu. Við getum bæði verið að hoppa hérna. En það er líka hægt að taka þetta hérna bara með að tilla. En ég held höfðun uppi, spenni kviðin vel og reyna að gera þetta bara eins kröftulega og ég vil. Eða hérna